Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Я рада приветствовать вас на уроке русского языка. Сегодня мы продолжаем изучать раздел «Мир приключений и фантастики». Урок номер 64. Тема сегодняшнего урока – межзвездный корабль, жұлдызаралық кеме. Сегодня на уроке вы научитесь слушать, читать и понимать текст, отвечать на вопросы, высказывать свое мнение, правильно использовать предлоги в устной и письменной речи, находить информацию в энциклопедии. Упражнение номер 1. Послушайте отрывок из рассказа Елены Клепиковой и Ксении Земсковой «Трава из дома», где происходят события. Во что верили люди, о чем разговаривали дети. Елена Клепикова мен Ксения Земскованың үйден шыққан шөп әңгімесінен үзінді тыңда. Оқиға қай жерде болған? Адамдар неге сенді? Балалар не туралы әңгімелесті? Межзвездный корабль летел очень быстро. Все верили, что найдут планету, похожую на Землю. На ней они будут жить. Сигма, Тау и Ипсилон стояли около командирского отсека и разговаривали. Старшие рассказывали, что нам покажут какую-то траву, и мы полюбим то место, которое все называют Родиной, сказал Ипсилон. Старшие родились на Земле. Она для них Родина, а для нас Родина корабль. Мы родились здесь, ответил Тау. «А как называется эта трава?» – спросила Сигма. «Полынь». Произносите правильно. Пишем «звездная», произносим «звездная». Пишем «что», произносим «что». Пишем «все», произносим «все». Пишем «его», произносим «его». Словарные слова. Командирский отсек, командир орна. Полынь, жусан. А теперь послушайте перевод текста. Жұлдызаралық кеме өте жылдам ұшып келе жатты. Барлығы жерге ұқсас планета табамыз деп сенді. Олар онда өмір сүреді. Сигма, Тау және Ипсилон командир орнының жанында тұрып әңгімелесті. Ақсақалдар бізге бір түрлі шөп көрсететіндерін айтты. Сонда біз бәрі отан деп атайтын жерді жақсы көретін боламыз, деді Ипсилон. Ақсақалдар жерде дүниеге келген. Бұл олардың отаны. Ал біз үшін кеме біздің отанымыз. Біз осында дүниеге келдік, деп жауап берді Тау. Бұл шөптің аты қандай? Деп сұрады Сигма. Жусан. Отвечаем на вопросы. Первый вопрос. Где происходят события? События происходят в межзвездном корабле. Второй вопрос. Во что верили люди? Люди верили, что найдут планету, похожую на Землю. Третий вопрос. О чем разговаривали дети? Дети разговаривали о том, что старшие покажут им какую-то траву, что они полюбят то место, которое все называют Родиной, что для старших Родина – земля, а для них Родина – корабль, так как они родились здесь. Эта трава называется полынь. Упражнение номер 2. Обсудите с одноклассниками, что такое Родина. Продолжите высказывание, напишите в тетради. Отан дегеніміз не екенін сыныптастарыңмен талқыла. Сөйлемді жалғастыр. Дәптеріңе жаз. Для меня Родина – это место, где человек родился, где живут его родственники и друзья, где его отчий дом и моя семья. Упражнение номер 3. Прочитайте в энциклопедии на странице 171 информацию о полыни. Расскажите одноклассникам, что вы узнали. Кітаптарының 171 бетіндегі энциклопедиядан жусан туралы ақпаратты оқыңдар. Не білгендеріңді сыныптастарыңа айтып бер. Полынь – не только сорняк, но еще и полезное растение. Растет везде.
Врачи очень ценят полынь. Еще в древности знали про полезные для медицины свойства полыни. Высота стебля составляет от 40 до 60 сантиметров. Цветки маленькие, желтого или красного цвета. Есть около 200 видов полыни. Полынь обычно растет вдоль дорог и в лесах. Считается одним из самых горьких растений. Жусан тек арамшөп қана емес, сонымен қатар пайдалы өсімдік. Ол барлық жерде өседі. Дәрігерлер жусанды жоғары бағалайды. Оның емдік қасиеттері ежелгі замандарда да белгілі болған. Сабағының биіктігі 40-тан 60 сантиметрге дейін, ал гүлдері кішкентай, сары немесе қызыл. Жусанның шамамен 200 түрі бар. Жусан әдетте жол жиектерінде және ормандарда өседі. Ол ең ащы өсімдіктердің бірі болып саналады. Упражнение номер 4. Прочитайте продолжение рассказа. Что увидели ребята на экране? Әңгіменің жалғасын оқы. Балалар экраннан не көрді? В кают-компании собрался весь экипаж. На огромном экране показались виды далекой земли, океаны, горы. Капитан поставил на стол стеклянную банку. Внутри лежала веточка. Друзья удивленно переглянулись. Капитан открыл банку, и все почувствовали горький запах. Ребята представили землю, где по утрам встает солнце и поют птицы, где идет дождь и цветут цветы, где в степи растет полынь и дует ласковый ветер. Дети поняли, что запах полыни – это запах Родины, места, где жили их предки. А капитан сказал: «Земля ждет вашего возвращения». А теперь послушайте перевод текста. Барлық экипаж мүшелері кают-компанияда жиналды. Үлкен экранда алыстағы жердің көріністері, мұхиттар, таулар пайда болды. Капитан үстелге шыны банка қойды. Ішінде бұтақ жатыр еді. Достар бір-біріне таңдана қарады. Капитан банканы ашты. Сонда барлығы ащы иіс сезді. Балалар көз алдарына таңертең күн шығып, құстар сайраған жерді елестетті. Жаңбыр жауып, гүлдер гүлдейтін жер. Далада жусан өсіп, жұмсақ жел соғатын жер. Балалар жусанның иісі өз отандарының, ата-бабалары мекендеген жердің иісі екенін түсінді. Ал капитан былай деді: «Жер сендердің оралғандарыңды күтуде». Отвечаем на вопросы. Первый вопрос. Что увидели ребята на экране? Ребята увидели на экране океаны, горы. Второй вопрос. Что поняли дети, когда увидели веточку полыни? Дети, когда увидели веточку полыни, поняли, что запах полыни – это запах Родины, места, где жили их предки. Третий вопрос. Какой ребята представили землю, которую никогда не видели? Ребята представили землю, где по утрам встает солнце и поют птицы, где идет дождь и цветут цветы, где в степи растет полынь и дует ласковый ветер. Упражнение номер 5. Правильно поставьте предлоги «на» в предложение. Напишите в тетради. Сөйлемдерде «на» предлогтарын дұрыс қой. Дәптеріңе жаз. Первое предложение. Веточка полыни находилась где? В банке. Предлог «в». Второе предложение. Ракета полетела куда? В космос. Предлог «в». Третье предложение. Виды Земли показались где? На экране. Предлог «на». Четвертое предложение. Полынь растет где? В степи. Предлог «в».
Пятое предложение. Экипаж прилетит когда? В конце мая. Предлог «в». Упражнение номер 6. Дополните предложение. Вместо точек вставьте нужные слова. Сөйлемдерді толықтыр. Көп нүктенің орнына керекті сөздерді қой. Слова подсказки. Нужно, надо, можно, нельзя. Первое предложение. Детям нужно знать о родине. Вместо точек поставили слово «нужно». Второе предложение. Ребятам надо найти книгу о степных травах. Вместо точек поставили слово «надо». Третье предложение. Из космоса можно увидеть планету Земля. В этом предложении вместо точек поставили слово «можно». Четвертое предложение. Учитель рассказал, что нельзя загрязнять нашу планету. Вместо точек поставили слово «нельзя». Итог урока. Сегодня на уроке я узнала много полезного о полыни. Я научилась отвечать на вопросы, правильно использовать предлоги в устной и письменной речи, находить информацию в энциклопедии. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.